Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Паддзахад Аланийы хӕстонты бӕрзонд профессионализм ӕмӕ цӕттӕдзинад банысан ӕрцыд президенты рдыгӕй дӕр. Нӕ хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ хайад райстой Абхазы бӕрӕгбонон парады. Цы объекттӕ арӕзт ӕрцыд инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты, уагъд ӕрцыд хицауады радон рабадт. Куыд ӕндавы хӕлцадон продукттыл рентгены басгӕрст, цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд парламентон комитеты радон рабадты. Абоны хӕстонтӕ сты нӕ хистӕр фӕлтӕры хорз хъуыддӕгтӕ ӕмӕ традицитӕ дарддӕргӕнджытӕ ӕмӕ сӕ стӕм сӕрыстыр, банысан кодта президент Бибылты Анатоли Абхазы нӕ хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон службӕгӕнджыты иу къордимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг сын сӕ хӕстон цӕттӕдзинады тыххӕй загъта арфӕйы ныхӕстӕ дӕр. Абхазы цӕрӕг адӕмтӕ цытджынӕй банысан кодтой сӕ бӕстӕйы Фыдыбӕстӕйон хӕсты фӕуӕлахизы бӕрӕгбон. Уым хайад райста нӕ республикӕйы делегаци дӕр. Кадджын мадзӕлтты фӕстӕ Бибылты Анатоли фембӕлд нӕ хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон службӕгӕнджыты иу къордимӕ, кӕцытӕ хайад истой бӕрӕгбоны цытӕн ӕфсӕддон парады. Йӕ ныхасы президент банысан кодта, нӕ хӕстонты цӕттӕдзинад ӕмӕ сын раарфӕ кодта. Я вами горжусь, горжусь, что вы так высоко подняли знамя Осетии на параде Отечественной, победы в Отечественной войны абхазского народа. И приняли участие в этом празднестве. Я вам хочу огромное спасибо сказать за строевую выправку, за строевой шаг, за порядок, дисциплину, которую вы здесь показываете. Огромное вам спасибо. Ну и, конечно, мы все здесь, участвуя в параде, поздравили вот этим событием, вашим прохождением, поздравили народ Абхазии с их победой. Победой в Отечественной войне абхазского народа. Спасибо вам, горжусь, ценю. Фидар минут. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй абоны хӕстонтӕ сты нӕ хистӕр фӕлтӕры хорз хъуыддӕгтӕ ӕмӕ традицитӕ дарддӕргӕнджытӕ ӕмӕ сӕ стӕм сӕрыстыр. Сӕр куы бахъуыд, уӕд нӕ лӕппутӕ дӕр хъаруджынӕй тох кодтой ӕфсымӕрон Абхазы сӕрибардзинады сӕрыл ӕмӕ хорз ном ныууагътой абхазаг адӕмы зӕрдӕты. Здесь находятся как раз ветераны осетины Отечественной войны абхазского народа. Находятся здесь ребята, которые получили ранения, инвалиды, стали инвалидами здесь. И вот это отношение, братское отношение двух народов друг к другу продолжаете вы. Не фсӕддон службӕгӕнджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта Абхазы хъахъхъӕнынады министр Мираб Кишмария дӕр. Мы очень благодарны вам, братья наши, близкие наши. Сердечно спасибо вам, благодарен еще раз за ваше участие. Действительно, это день для нас, юбилейный 25-летие Победы. И мы гордимся то, что наши братья, в том числе и вы, находитесь рядом с нами. Особая благодарность президенту вашему. Знаем отношение с нашим народом, с нашим президентом. Учитываем все успехи в нашей жизни, то, что у вас делается, то, что притворяется. Огромное вам спасибо. Огромное спасибо, что вы есть, что есть народ Осетии. Огромное спасибо то, что вы прошли в 2008 году. Та независимость, то, что сегодня кровью обошлось, но это вы, ваш успех осетин. Вы те люди, которые прошли огонь и воду. Вы те люди, которые действительно имеют свою гордость. Мы гордимся, что мы рядом с вами, вместе с нами вы находитесь. Нӕ делегацийы уӕнгтӕ президенты сӕргълӕудӕй уыдысты бӕрӕгбонон концерты дӕр. Уым хайад иста ансамбль «Симд» дӕр ӕмӕ сыл сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмбӕлдысты тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ. Гобозтагондӕ Тедеты Роза Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Нӕ хицауады сӕрдар Пухаты Эрик кусӕгон ӕмбырд ауагъта 2010-2011 азты инвестицион программӕ куыд ӕххӕст цӕуы, уыцы фарсты фӕдыл. Сӕйраджыдӕр ныхас цыдис, цӕмӕй арӕзтады министрад рӕстӕгыл бацӕттӕ кӕна бакӕнгӕ куыстыты тыххӕй ӕмбӕлон документаци. Уымӕй дарддӕр ма дзырд цыдис Гуфтайы Къуайсамӕ арӕзтцӕуӕг фӕндаджы тыххӕй дӕр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Рентгены басгӕрст хӕлцадон продукттыл куыд ӕндавы ӕмӕ адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн зиан хӕссы ӕви нӕ, ацы фарст тыхстдзинад ӕвзарын кӕны ӕрмӕст парламенты уӕнгтӕм нӕ, фӕлӕ фӕлхасгӕнджытӕм дӕр. Уымӕ гӕсгӕ йыл ныхас цыд парламентон комитеты радон рабадты. Фарст куыд аскъуыддзаг уыдзӕнис, уымӕ цымыдис кодта науӕдзхӕссӕг Кокойты Анжела. Экономикӕ, амалиуӕгад ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады парламентон комитеты радон рабадты ныхас цыд Дӕллаг Зӕрӕмӕджы таможнӕйы контролы рӕстӕджы рентгены басгӕрст хӕлцадон продукттыл куыд ӕндава, уый фӕдыл. Комитеты сӕрдар Джиоты Инал банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕмӕ цы базайрӕгтӕ ласт цӕуы, уыдон рацӕуынц рентген-контроль. Адӕмы тыхсын кӕны ацы хъуыддаг, фӕлӕ ацы хъуыддагмӕ цӕстдарджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый ницы зиан кӕны продукттӕн. Нӕ республикӕйы таможнӕйон комитеты сӕрдар Цхуырбаты Мурат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы таможнӕйы службӕйы минӕвар Олег Рева куыд банысан кодтой, афтӕмӕй рентгены тынтӕ сты лӕмӕгъ ӕмӕ стыр зианхӕссӕг не сты. Парламенты сӕрдар Гасситы Петр та банысан кодта, зӕгъгӕ, рентгены фӕрцы сгарынц уӕзласӕн автомашинӕтӕ, цӕмӕй нӕм контрабандӕ ма ӕрбаласой. Ацы уагӕвӕрд куы аивуӕд, гӕнӕн ис ӕмӕ нӕм ӕрбахъуызын кӕной хӕцӕнгӕрзтӕ ӕмӕ наркотикон буарадтӕ. У таможенной службы Российской Федерации есть собственные законы, по которым она работает. Эти законы ими исполняются и не исполнены быть не могут. Что мы можем просить? О том, что на какую-то из продукцию, чтобы не распространялось прохождение через рентген. Хорошо. В таком случае я прекрасно понимаю, что после того, как, допустим, мы не проверяем молочную продукцию, то именно под видом молочной продукции начал проводить то, что проводить нельзя. Это естественно совершенно. То есть я тут не вижу какого-то такого выхода, что давайте мы молочную продукцию освободим. Ага, и кто первый этим воспользуется? Те, кто незаконно хотят провести груз. Рабадты хайадисджытӕ загътой, рентгены тынтӕ кӕй ӕндавынц продукттыл ӕмӕ уый та тӕссаг кӕй у адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн. Цхуырбаты Мураты ныхӕстӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы Федерацийы таможнӕйы минӕвӕрттӕ разы не сты ацы хъуыдыйыл. По тем документам, которые предоставляет Российская Федерация, те сертификаты соответствия данного аппарата качеству, и они по этим документам безвредны. Они просвечивают транспортное средство, как говорят сами там, сотрудники таможенного поста Нижний Зарамаг, ну, очень слабый, так как они и сами, таможенники, находятся на территории таможни, в том же здании находятся сутками, и вроде никаких болезней у них пока не выявлено. Ӕхсӕнадӕмон змӕлд адӕмы ныфсы уӕнгтӕ цалдӕр хатты дзырдтой ацы фарсты фӕдыл. Уыдоны хъуыдымӕ гӕсгӕ рентгены тынты ӕндӕвдад тӕссаг у адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн. Если хорошенько посмотреть всякие публикации и так далее, везде говорят о том, любое рентгеновское излучение – это вредно для здоровья. Что касается продуктов, там вообще вопросов нет. Детская продукция, да, это не детское питание, которое к нам поступает. Если сегодня не чувствуется какого-то особого такого масштабного, там, которое влияет на наше здоровье, это еще не значит, что это не так. Надо этим вопросом серьезно заняться. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр Тотчиты Георгий та банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕй сӕрмагонд техникон фадӕттӕ, цӕмӕй рабӕрӕг кӕнӕм рентгены тынтӕ нормӕйӕ фылдӕр сты ӕви нӕ. Доказать та или иная продукция, детское питание или там продукция, я не знаю, там сельскохозяйственная, проходящая через рентген, она обладает какой-то, скажем так, серьезной нагрузкой после прохождения через рентгеновские лучи, будет очень сложно. Таможнӕйон контролы рӕстӕджы амалиуӕггӕнджытӕн бар ис сӕ базайрӕгтӕ рентгены ма фенын кӕной, фӕлӕ сӕ райсой машинӕ ӕмӕ сӕ афтӕмӕй равдисой контролгӕнджытӕн. Фӕлӕ ацы хъуыддаг домы бирӕ тых ӕмӕ рӕстӕг ӕмӕ сӕ уымӕ гӕсгӕ бахъӕуы рентгеныл рахизын. Кӕронбӕттӕны рабадты хайадисджытӕ банысан кодтой, ацы фарстыл кӕй хъӕуы лӕмбынӕг бакусын, цӕмӕй фарст скъуыддзаг ӕрцӕуа кӕронмӕ. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Гаглойты Ацӕмӕз, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Ирон хъӕбысӕйхӕцджытӕ Рӕмонты Сослан ӕмӕ Саболты Хетика стыр ӕнтысты фӕрцы ирайнаг клуб арӕзт ссис Ираны къордон клубон чемпионаты уӕлахиздзау. Уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы спортивон хъӕбысхӕсты федераци. Ирон богалтӕ олимпиаг чемпион Рӕмонты Сослан ӕмӕ дунейы чемпион Саболты Хетик хъахъхъӕдтой ацы ирайнаг спортивон клубы кад ӕмӕ равдыстой хорз ӕнтыстытӕ. Уыдон сӕ ныхмӕлӕуджыты рамбылдтой стыр хыгъдӕй ӕмӕ бацахстой фыццаг бынӕттӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕртыккӕгӕм октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕвы 12 градусы, ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзау районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныхъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕртӕ ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕртӕ ӕхсӕвы 13 градусы. Мухаммедысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл народон фембӕлдмӕ эфиры.